Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan Güzel. Panda oyunun ikinci Yokbox serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün gördüğünüz gibi Yokbox oynayacağız. Bir tıklık yapmayı denedim, olmadı. Evet. Sen beni yine zarar sokacaksın orospu çocuğu. Ben senin de amına koyayım. Senin götün, tövbe ya. Bu ne? Aa, tilki. Tilki Bey, konuşabilir miyiz? Bu video 15 dakikalık falan, onu sikeyim. Gel gel fare gel, arasına sıçacağım senin, gel. Ben neyse, şu altını hemen kazıyoruz. Bunun altını kazdıktan hemen sonra şu gerizekalı inşaatçıya odun yollayacağız. Ne yazmış? Kule var burada. Yön bulursam gidecekmiş. İyi ki işaretlemişim. Fight eksen diyor. Şimdi sen bunu alırsın. Çimen mi lazım? Senin ırzına sıçayım. Ben bunları ver. Kodumun videosu çok eğlenceli olmasını umarken, toprak mı istiyorsun sen? Al sana toprak. Sana artık bokumu vermem. Evet, uyu. Şu sesi birazcık daha kısmamız lazım. 3. Uyanın lan! Uyan! Pezevenk! Sen ne yapıyorsun göt? Sen ne yapıyorsun hır? Tamam. Sana şunu verebiliyor muyum ben? Not good enough, eh? Teyze, ben sana şunu hediye etmek istiyorum. Şaka yaptım. Sana tırnağımı vermem. Göt. Şuradan bir atlaya gideceğim. Hemen şuraya gideceğiz. Buralarda bir bok yok. Arada sırada Fraps bokluklarını gösteriyor. Güzel. Şuraya da bir çık. Tamam, bu da güzel. Aa, garip. Abi ben alt tuşuyla koşmalıyım. Koşamıyorum. Çünkü bu sürümde galiba yok. Koşamıyor artık. Şimdi sen ne istiyorsun? Allah belanı vermesin. Odun yine istiyor. Sana toprak da verdim. Bak. Çimen istiyormuş. Ver, al bakayım toprağımı. Ne istiyorsun? 2 kömür. Dur. Ben bir kazma yapacağım. Senin ırzına sıçayım. Evet, burada bir sürü şeyler vardı hatırladığımız kadarıyla. Burada küçük bir tarla oluşturduk. Ocağımız yok. En güzeli de o zaten. Dur. Şunları şöyle bir kaz. Dur. Benim zaten kömürümüz varmış. 25. Senin bacını sikerim. Senin götünü var ya. Mına ko. Hadi ulan ağzına vurdum, hadi. Vuramazsın çünkü ben çok hızlı vurdum. Bunu da al bakayım şunu. Bu sana yeter. Yetmez. O ceylik. Vurma amına ko. Hadi la iyi. Vur. Evet. Çiğ domuz pirzolası. Bu büyük bir gelişme bence arkadaşlar. Çiğ domuz pirzolası nereden çıkar?
Aslan gel. Gel aslanım. O senin bacın kim? Senin o kanlı suratına sıçayım. Al bakalım. Birazcık taş topluyoruz. Kodumun topraklarından bıktım. Bunlar gelişmeyi bilmiyor. Onların da amına koyayım. Her boktan nefret ediyorum. Irzınıza sıçayım. Öl! Çabuk! Çabuk! Bu arada yeni intro yaptım arkadaşlar. Introyu da beğenmeyi unutmayın. Tabi daha koymadım. Çok işim var ya, ben bu kanalda nasıl uğraşacağım? Ama zevk için yaptığım için mutluyum ben. Para kazanmak falan dert değil. Para kazansam da fena olmaz aslında. Para kazansam daha çok oyun, daha çok video olur. Bir de biz taşınıyoruz arkadaşlar. Üşenmezsem videosunu çeker telefondan arayı bir yere sıkıştırırım. Ev bok gibi şu an. Çok geniş bir eve taşınıyoruz. Orada benim kocaman büyük bir odam olacak. Burası benim odam, daha şu an çok küçük. Çok küçük değil aslında, küçük. Abartmak gibi değil de. Kalsın, tamam. Şimdi benim köy nerede? Hayır ki bu köyü boş ver, sen bana kum ver. Fare. Tek attım. Evet, şunları birazcık toplamamız lazım. Arkadaşlar bir de ben uzun zamandır video atamıyorum diye abonenizi çekmeyin. Gerçekten videolar koymak çok zor oluyordu. Bugün pazartesi, kodumun günü, sikeyim böyle günü. Her neyse, bugün iki tane matematik ananı siktim. Bugün iki tane sınav vardı. Bir tanesi matematik, bir tanesi fen. Yok, fen değil. Türkçeydi sanırım. Beyin kalmadı yani bende. Şimdi sen dur. Şş, abla, sen ağaç kesmeyi biliyor musun? Şş. Al göt. Senin tipini sik. Evet, ne istemiştin? Evet, çimen, kaldırım taşı, kömür, taş. Şu taşları al. Not good enough, eh? Senin amına koyayım. Gel tavşan, zıplama, amına koyayım seni. Kafama kalabilirsin. Ceylik. Zıpla. Jeti klik yapacağım. Tavşanlar peşinde. Tamam. Level up, level up, level up, level up. 2 level'a daha ihtiyacım var. Tavşikler zıplıyor. Gel tavşan. Tavşan, sana bir şey yapabilir miyim? Sen benim tavşanım ol. Gerizekalı ne istiyordu? Sana taş yapacağız değil mi biz, göt? Şöyle bir tane tavşan yuvası yapacağım sana. Çünkü işim gücüm yok, tavşan yuvası yapmakla uğraşacağım. Dur. I get to build it again? Tavşik, amına koyayım tavşik. Senden de nefret ettim. Evet, kır bunları. Karı kır. Siz ne boka yarıyorsunuz köyde, göt gibi gezmeye mi yarıyorsunuz? Sizin tipinizi sikeyim. Sizin angut, tövbe. Puh! Rezil! Gel! Kepaze! Kepaze!
Senin I ırzına serve with sıçayım. pleasure. Sen nesin? Kedi! Sen onu da korumaya mı geldin? Senin patinisi. Yaban domuzu. Yaban domuzları. Tamam. Bu ne? Tamam. Yaban domuzlara basmış. Sizin tipiniz çok güzel. Geber. Evet, tavşik öldü. Mutluyuz. Bağımsız gibi bir şeyiz. Şunu atabilir miyim? Ay, bunu atamam. Bunu ver. Verir misin? Tamam. Şunu koy. Tamam. Güzel. Güzel. Süper. Harika. Öküz gibi mükemmel. Evet. Şu köpek soyu. Senin suratına tükür. Dur. Taş vizesi kaldım taş yapabiliyor mu? Bizim ağaççımız nerede? Tamam, burası miner. Güzel. Miner'ımız ölmüş büyük bir ihtimalle. Sağ ol teyze, sağlama seni, ben bir gün bir sikeceğim. Tamam. Peki abi, o adam çakıl istiyor. Kaldırım taşı da istiyor. Tipini siktim. Senin ama senin gelmişini geçmesini sikerim. Bana taş yaptırıyor. Koş. Koş Memati. Koş. Ding ding etme, koş. Piç. Senin amın. Bu ne? Taş basamak bu. Bak, bana bir daha yanlış şeyler yaptırırsa senin var ya amına deşerim ha. Şuraya koyabilirim. Artık bunu koy. Bunu da koyabiliriz. Soysuz! Piç! Bak. Bana bir daha. Evlen. Ananı siktim çocuğu. Aklım götüme girdi. Senin tipini sikeyim. Ölmem. Ananı. Köyüme zarar veremezsin. Geliyorum. Senin ağzına sıçacağım. Jete klik. Senin amına kafama geliyor. Vurma, götünü sik. Tamam. İnce istiyor bu uç. Senin ırzına tüküreyim. Cibiliyetsiz. Kepaze. Mutlu. Orada. Basıyorum lan. Sınırsız tavuk. Sınırsız tavuk. Oha, bak bulduk, şaka maka. Koyun. Sınırsız tavuk.
Gelin lan. Senin tipini sikerim. Amına kodum. Senin var ya kraliyetini amına korum. Biliyor musun? Senin sikerim beynine. Var mı lan daha? Kıramıyor amına koyayım. Orospu çocuğu koydu. Benle dostça yaklaşıyorsan Yan köyle savaşımız var. Koşun. Nerede lan yan köy? Koşun as. Sikerim, nerede bu köy? Yan köyle savaş var. Tiplerini kurutacağız onların. Amına koyacağız, tamam mı? Dur, ince cam yaptıracağım bana, değil mi lan? Senin tipini sikeyim. Dur. Tamam. Evet, bence çok güzel oldu. Bunu at. Bunu şöyle yapabiliriz bence. Şunu şuraya koyabilirim. Bunu at. Gitsin. Şurada kalsın, şu gitsin. Şu gitsin, şu da gidebilir. Bu da gidebilir bence. Tamam, bu kadar yeter. Yürüyün baylar. Dön. Sana can veriyorum. Çalışmazsan seni sikerim. Uyuyun lan. Kepaze dölü. Çalış. Tamam, çalışacaksın. Böyle çalışacaksın. Linda. Bir dakika. Biliyor. Burada hiç kimse evlenmemiş mi? Miner. Sen lökçüsün ya. Kanka, bir şey lazım olduğu zaman söyle. Kurtlar yaklaşırsınız, ikinizin de amına korum. Gel amına ko. Gel lan, hırzına soktum. Senin tipini. Gel. Akrep amcı. Gel oç. Adam ol. Evet, gördüğünüz üzere çok iyi bir level aldık. Çalış. Neyse arkadaşlar, ben de bu videoyu blokit yapmayı öğreniyoruz. Evet. Evet ya, bak ben bu inşaatçının böyle olmasını istiyorum. Yap bunu. Bunu yapabilirsin işte. Evet arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Daha sonra videoda görüşmek üzere. Kendinize bakmayı unutmayın. YouTube'da izlediğiniz bir şey varsa söylemeyi de unutmayın. Kendinize bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.